amang baro nami. Ala ni amang baro nakingan. Di hutur dakka-dakka akkada buebeng-ebeng. Di sopbahamu habi hula-hula muna. Laos di ihu muse sapur hepeng. Ala ni amang baro dokonon nami do dihamuna akka mang baro nami. Asang giat tujulan niya ron. Tabba akka panggabiat dihamuna tabba na sinari muna. Asa sinur nang pinahamuna di huta. Gabi na niula muna di huta. Asang gitok tuak katikining rosongon na niya amang borok kunak kaning. Boy do pe ubalagasyan na pinasa muna nalaw pa sa atong muna tuhami hula-hula muna. Ala ni mula terodohonon nami dihamuna. Songon na idok inang tutua ma. Asa bitang inarumiris do puna sumorop di dolok ng perbatua. Asi matong rohanya matare bata amang boro. Anak diriris dia muna tujulan niya ron. Boru muna pe tuturo. Jadi ope amang boro. Nunga saha solo, saha matu kortean. Nunga saha tamu mangaliat, mangodasodasi, mano bahami hula-hula muna. Asi matong rohanya matare bata tujulan niya ron. Saha mamunak tu panggabiat tu para horasa. Jaya amang boro. Hami las ni rohanami hula-hula muna. Tongdo rohami manabe-nabe hamu amang baro. Oke. Jadi tabigo do asabo ya. Do peparana. Tunaboru nami pajaitan na siya pokke do peparana. Naboru nami siagian tanah Jawa do peparana. Naboru nami sisani parsian lugbajulu do peparana. Naboru nami si hobbing siap bahan baru bahamuna ima di naung marujung datulang tikion nung ngarohamu tutu tong mangulos-ulos hami borumuna jala nung di pasahat tamu betutu jabar nagok tu hami saluhutna borumuna nunga di sibe sude boru bere ibe bere satu sima tuani boru nunga las berohan nami saruhuk napa mauru muna jadi asa songon dina tu dua yang nami sah di solu mana sahat hotean nunga sahat tu hami ro mano bahamuna hula-hula nami nunga satu tu capar nagok di pasatu hamuna hula-hula nami tu hami saluhut na boru muna saat mahita tujuan nomor hula boru tu panggabean satu parhorasan Matutu amang baro. asa opya makpadde nami ala nauk sukop ulau nami apala tikion baik damang mari hami hasatan padamu matu si tio-tio asa bigi hamu ada rasa pasatami hata pasu-pasuan akahata naulian non Mulusak kami nalaw pas tulang lorobot. Si pasaton nami dua mak. Sada tu anak, sada tu buru. Alay mulu kurang ba rani do hami. Ima buasak kami. ngulu na tuat dari bagas tikyon jadi hami Roma pasatan ulos tu hami para nak nami Oh, lo tulak. ada suruh hami juga hami jolo di par musik kami Gabi. siajur mula topa pada yang hami kodang mula-mula padu matu lihat perhorasan di paparan ni amang baru namion beda ma
matutulang. Dubudian. Jadi ope tulang. Nung atong nasongkian no si pasaton namin las marwan ibadah mo las marwan tordi mo. Dak songon na dong ina tua-tua. Dak suko ina pulong nakpiso sakko pa dia. Dak sugda makatulang karaja nami. Nakpepabenan nami naso sa dia. Matutu. Alani dihita. Hasuhuton. Asa kami jo hula-hula nami obay ma kobar to si amang. Dihamu pamurun nami. Matailas roha nami. Dewek kamu di bagas atikyon. Rohamuna manobanobahami. Mardonga kebeng sondok kenupa madhonon. Hinutur dakka akari di ibing-ibing. Rohong pamurun nami manobanobahami. Uhut mardonga kebeng. Matutulang. Matutu anggi ma tujulon narion di tempat tua dihamu pasu-pasu dalam barang kami. Difudian ni amang borukon. Difudian ni lain amion. Asa sondok kenupa madhonon. Balgatang ni rumah na balgatang ni sopo. Nung gabi amang baru namin ng matuon, siyang gabi mahong paparana akan ang poso. Matutulas marhitima, di ba sa tikyon? Yun ang maratara namang baru namin, malulun na bilang malulun na ulan. Ang giya madihamu sudah ya anak ko na. Di paso-paso Tuhan, nilihot Tuhan sa luhun na akan pinikiran ni roha mo na. Lumuwi holong na siya tuhatay. Asa dapat, sa kundang pamanin na tuwa-tuwa. Sila na nurul, sila na nagtuba. Namimit ang marutugod na magurang satu na madua. Matutu asa sa kundang pamanonon. Masita batu mena di hasil jol manatorok. Debatado si dotua. Subrihang para na horos ma di parorot. Asa sasa ni solo masapat hotel. Ngasaha na kepasat kami. Ada tuhong yan ako namin. Sa mga pamuna. Panggabihan. Soli ng parhorasan. Silo po di kami. Silong acara namin di bagas at tikyon. Asabido kami bedam nga jolo. Goda kasatani baru matu sitio. Dinoktak kas tutu lain amion nong sarma tuon di bagas sadario maratar na bidang marluluan na godang. Takas do darida di baik kamu di son ima sanggul marata
buah-buah manang surak-surak ni na tua-tua di hagabion na. Di naong titir marana marboru. Marpahopu si anak do siya boru sahat tu namar nini sahat tu namar nono. Jumulo majola mang boru hatau kami ate. Hamuman no mangaragi manang na tu isi hasatan na alay risma yanak kon ni ama lain amyon. Anak tolu opat boru tolu. Tipuno pernilai namyon. Asabay damang majola mang pande namin kodak sa urmatua. Laos basada matu kodang mga liat asang liat panggabian liat parhorasan dihami na marhula boru. Bay mamang pande nami kodang mula-mula kodang soba-soba laos padoma tu kodang mga liat itu. Tani na tua-tua. Asa tioma ay ni sumur gajang dalan ni bodar. Tuaka ari na tujulan narion. Dipudian ni layon. Ditongos di Batama di Hamuna. Anak rilis dohok boru si jala si torok pinopar. Matututula. Asa dapok masongon ni dok ni hatan na tua-tua. Asa belgamen na tiyang ni rumah. Ubelgam tiyang ni soko. Nunga gabion lain namin ang sorma tuon. Sayung gabi mahamu paparan na akan au poso. Matutu. Baik pe amang boru. Ba songoni ma na boy hupas hatami. Jadi mula ti ma tulang. Sukoti mahami. Hami pe macelas dorohan nami hami anak kemu. Anak takas dulu si hulsi kami ham. Nakatulang asugari arong go dikicengi mau liate. Arong tongdo pasahaton nami. Alay mula ti mahu pasatami tuamu tulang. Ala ni dilas ni rohanami. Tulang. Molo siyan hamiak kay nakumuna. Nakpepapenan nami nasusadia. Ala ni pos rohanami tulang. Roma hami lau manabanabahamu. O pemak parusin nami. Asa usok bahami jo hula-hula nami o paidabang.
raos padou matu si tio-tioi. Ito nayer na Jadi- Roma jo tu saja stok ini. Koparan ni amang boro nami naong gabi naok saurum matuo. Molo akamang boro dinaro pahopo nami madapoto kami tubagas nami songgo dorohanang. Amang boro nami nong gabiyon nung marujung olu ina pahopo nami na Roma da poto kami tubagas nami. Ima opo si hobot gabedo hamu sa luhut na sudepo paranna. Jala takas do nakaning ang hubayuti utami nakaning songo jujur ngolu ni amang borukon. Nabasao satu saur matua titir do maranak titir marboru Betul lah. titir marapahopo si anak titir marapahopo si boru satu namar nini satu namar nono alani do di hamuna saluhuna di anak kon ni amang borukon dapola doron nami ate molo Poda na uli. Panyari tu hamyak kanak komunon. Dia boleh tung rope hami tulang iman alam mano bahamuna. Las maruhan ibadamu, las manang rore tu di muna. Donok kumasodok di situ tua, bagot do marhalto, dolok una mga rubian. Horas mahami yak kageleng mga jalo. Toras na mahamu hula nami na masaton. Bakaw, Papit na matulang. amak par musik ni, bakaw mo sa pahami do hula na.
si Tio. Asahatan doho, asahatan nai. Pama asahatan. Sordo na yung anak ko, anak niya bang Amang boro nami naung sormatuot. Parjolo tapuji mamata na martua rebata di siala di liado pedita. Hasihaton nalaho mengikuti acara pasayehon hari-hari ini amang boro nami di Tikyor. Diamu akalaiku doh ibodoku. So katanya dua-dua na mandok balga tiang isopo tiang rumah balga tiang isopo nung gabi amang boro namion nung gabi mahmu atong peparan na poso Matutuk lang. di haroro nami apala di Tikyon aronggo hupatupahami songon ulos siga jang rabu sesuai do pagkatawatai dua mak Betul lang. hamuman non na mga turoni. Di sialani nagpasaton ulos mahami. Diamu poparan na. Asa-sasa ni suluma sa tuportean. Anok ku pasatami ulos si sa ma kodang na bartusi. Gabi. No nakagaling mon, ilaw nakipasok ng gadyang ni umur. Tulatok sa ngudye bendo soban humami. Di manalo mano pagdabamu, tulang ngami. Las maruhan ibadamu, las manang rohan ito di muna dohonok kumasodok isitu tua. Titid do natin opa, golang-golang pangarahu na. Oh, tik susah dia pe. Na boy tarpa to pahami soban humami tuhamu tulang ngami. Tunggudang ma pinasuna. Gabi dia mo. Amak permusik kami. Gabi. Kodang mga diti asa sa bahami jo hula-hula.
tio binatu panuatan. Beda mang ma. Si tio-tio. Si tio las padong ma tuha sahatan. Songonima nang diharoro nami inaroha jumolo majolo huhatau kami songon diharoro nami nalau si pasatun nami Tuhan muati akamang boruate. Olo tulang. Jadi songonima sahat persanggoma me satu ini. Dua. Jain naroha ala hula-hula persiat dohita. Inaroha saru para hula laon. Alai husuk na kaparmaiku sesuai hatani akka bonani hasuhuton yang kota dolu. Siak kami Raja Guguk. Wasa Jadi boleh boy tulang. Ba. Hok madua. Sa unang gabi. Tekas di boto hamu tulang. Naksodok ngai boto hamu. Jadi malate alanido iban na pola hupatakas akang baru. Sesuai nak kaningan Para dodong nami sa hula-hula persiat. Si nomor 3 mahamu anak niya mang baru nami. Sahak ma akapanggabian para satu hamu na saluk no paran niya dodon. Hami be sian hula-hula si matubang 2 maulos pasaton nami. Sada may itu baru nami dot hela nami. Sada may itu pahupu nami. So ma sian hami Betul lah. matubang. Pina satu doangan. Bapak ulus tu kami hula-hula persiap Siregar 2 masara matubuh helana matubuh nami saya ma parsagu matupau punam. Bolo petung holan hela nami do boru nami sian hami akka horong i hula-hula muna nalau pasatun nami ulos nami naung risma hamuhu ganupi hami ate kufarlosi betul lah. hami asa sarsoran nami masongon nidok ni hatanin na tua-tua asa balgama tiang ni rumah ubalgama tiang ni sopo nunga gabi on amang boru nami on sayung gabe mahamu poporana akka nau poso Matutu. asa sahak solu masahak matu botean upasahat tamian non ulos panyari tuhamuna yanak kun nami sahak mahamuna tok tu panggabian sahak manang tu parhorasan Matutu. nuaik pemak pade nami Gabi. naik pasah ulos mahami tu hela nami do boru nami baik kamu majolo amak pade nami hobar na godang na hobar tu si. boruh na boy hupasat tami Ulang. asado Tuk songod dia be. Saya tu hatam matutung na pasaton ak kapasu-pasuna. Susalut na ak kaya nak kemunaon. Tulang tuk songod dia be sobanu humami laman dapat tamuna. Songon dedok ni tua-tua dak sudah tindak pulung sosak dia. Dak sudah raja nami. Sepatu pan nami nata sosadia. Las marohani badamu. Las manang rohani todimuna hamu rajai gutima. Sama itu.
Jadi buah kita merhiti aka gabe na ni ulam muna do sinur ni aka napinaham muna. Asa do hono masong nilot ni hatan na tua-tua. Asa pinatiko kujur ma di topi ni tapian. Manak tu dia pe mangalaka di sudena pinopar ni lain namion. Saya tu sima dapat akan na niluluan. Matutu. Nuaik pe asa usi pulih kami ma pangidon nami ate. Oh, lo tulah. Asa sahat solu ma sahat matu botean. Nunga sahat di bagasa tikyon hujalo hami di haroromuna. Saya sahat mahita saluhuk na tu panggabian sahat manang asa. Asa nuaik pe mang padenami. Asa tinahu mamual tio binai metok tu panuhatan. Bae ma sitio tioi laos pasada ma tu hasahatan. Di na mga dopi batang ninyon lain namion. Jadi sidung manot torong merangara di anak kaburu nami di wakil ka inganan di spiritot di inganan di spiritot di radihia di sini. Di sude nyo di pinapernelayon adong dua halak bereki mana hurak sehati. Martang miyak kami gomos. Di purian ninyon lain. Dia ala nahoro na tinggal di bonani pasong ito. Parmuru-muru sudia akai botomi. Adong na orang lubi aja. Iya tinali bonana ni rahuta bulungna. Nunga dinggat di pukaha misa bonana asa uli dinggat di ujungna. Badamang manggod ng hasatan ni. Oh, godang bula-bula. Soba-soba mga liat plus padaw matuhasatan. Gabi, Mak, gabi.